Caan ṭha dum zet in pe lehsaltu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Cun member zate le tuihsun ih online rak thlirtu nan zate tlunah Pathian thluasuahnak thar in thleng hram seh. Amen. Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih, tuihsun ih kan thutlangpi ding kha Khrih ratsalnak hmuhsaknak ti si ding ih, caan neta lam thu asilole kan fiangnak dingah sancem thu, sancem a nainak, sancem thuhla lampang ziangvek ha a si timi kha tuihsun ah kan zoh tlang ding. Baibal caang ka rak siar cih ding. Thuthangṭha Matthai bung 24 caang 3nak te kha ka rak siar ding. Thuthangṭha Matthai bung 24 caang 3nak. Cun Olive tlang ih a to lai ah a dungthluntu pawl cu a hran tein a hnenah an ra ih, cuih thil pawl cu ziangtikah so an ra thlen ding? Thusuhnak pakhatnak. Pahnihnak, na ratsalnak le leitlun cemnetnak hmuhsaknak cu ziang so a si ding? In sim aw, tiah an ra ti. Na ratsalnak le leitlun cemnetnak hmuhsaknak cu ziang so a si? In sim aw, tiah an ra ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Luk bung 13 sung kan zoh asile Jesuh Khrih in Thuthangṭha a simmi a zirh rero lai ah mi in thu an rak sim ih thil cangmi, cumi cu Galilee mi pawl in biakinn ah, temple ah thawinak an tuah ih ran an that ih ran thisen a luan ih thawinak nasa tak an tuah lai ah Pilat le ralkap pawl an ra ih cuih biakinn sung rori ah ra lut in Galilee mi pawl thawinak a tuah rero lai minung pawl kha an ra thah ciamco ih an thisen le cuih an raithawinak ding ih an thahmi rannung thisen kha rawi aw celcel in cutin hlannak an tuah timi thu an rak sim. Cumi thawn pehpar in Jesuh Khrih in ziang a ti ti le cu, khai Galilee mi pawl biakinn sung ih thawinak a tuah ih Pilat le a ralkap pawl ih an ra thahmi an thisen le ran thisen a rawi awmi minung pawl kha Galilee mi midang pawl hnaknai in an sual cuang maw si? An sual cuang hrimhrim lo si. An sual cuangnak a um lo. Asinain biakinn ah, Pathian biaknak ah thawinak tuah ih an um rero lai ah ruah lopi in thahnak an tong. Jesuh in a vun sim bet ih cu, nannih khal nan ralrin lo asile anmah vekin nan hloral thluh ding a ti. Cu ralrinnak Jesuh in a pek pakhatnak kan hmu. Galilee mi pawl kha ti an thih kha an sual cuangnak um lo. Curuangah tamtak ruahnak cun mi thihsiat an thi maw, natnak an tuar sile, ziangha sualnak thup a neih ding, ziangha a tuah sual ding, ziangha a nun ah thil ṭha lo um si ding, hiti lawmmam mi an innsang harsatnak a thleng, kan va ti lawk ṭheu. Jesuh in khatin ti hlah uh, nanmah khal nan ralrin lo ih nan sual nan sir lo sile, anmah vekin nan hloral leh ding a ti. Kha caan neta lam thil si. Kan ralrin ṭul zet. Mi kan va judge mai, mi parah thu kan va ṭhen lawk mai. Tu Kawlram saya tamtak an thi, ṭong tamtak a um, pastor tamtak an thi tla. Ziang ruangah pastor tamtak an thi ding? Va ṭhen hlah, thu va ṭhen hlah. Nangmah khal kha na ṭha cuang lo. Zohman mi ṭha kan um lo ih thihnak an thlengmi hi Pathian in Jesuh Khrih in ralring uh in tinak si. Ralrinnak ding ih kan par ih thlengmi si. Na sual na sir lo asile nang khal anmah vekin na hloral ding a ti. Cun a vun sim bet lehmi cu Siloam innsangpi, Mirang ṭong cun tower si. Tower tumpipi ramdang ah tla cu tam zet. Ih Kawlram lamah cu um tuk lo ih ti zia cang. Ramdang ah cu tower sang taktak um. Cumi tower inn tumpi Siloam timi inn sangpi a cim ih minung 18 an nen that. Luk 13 sungnak nan vun siar peh le na hmu ding, cang 1, cang 2, cang 3nak, cang 4 tiang. Asile khatawk ih Jerusalem mi pawl kha tower ih a nenthatmi, innsangpi, Siloam innsangpi a nenthatmi minung 18 pawl kha Jerusalem midang pawl hnakin an sual cuang maw si? Jesuh mah rori in an sual cuang lo a ti. Jerusalem ih midang pawl kha annih hnakin an fel cuang lo, a nenthatmi pawl khal kha an sual cuang lo a hlei in. Nan ralrin lo ih nan sual nan sir lo asile nannih khal anmah vekin nan hloral ding a ti. Jesuh in keh le vor ih thil cangmi, thil ummi kha la tahratin ralrin peknak ah, anmah ralrin peknak ah a sim, a zirh timi kan hmu. Curuangah tuihsun ah kan keh le vor ih thil thlengmi hmuahhmuah hi tarin ṭha lo kan theihmi, kan Kawlram boruak thu khalah sisehla, thuhla phunphun kan theihmi pawl hi kannih cun, "Aiyo, a va poi ve," kan ti men ding. Asinain himi hi Jesuh Khrih Luk 13 sungnak ih a rel vek asile kanmah a theitu, a hmutu pawl kan ralrinnak dingah Pathian ih in pekmi hminsinnak pakhat an si. Curuangah nan sual nan sir lo asile nannih khal anmah vekin nan hloral thluk ding a ti. Cucu keimah ih ṭongmi si lo, keimah ih diriam ih ka timi si lo. Baibal ah Luk 13 sungnak cang 1 ihsin cang 5, cang 6 tiang nan siar sile khan an hmu ding. Curuangah sual sir ding nei hlir kan si. Tuihsun ah hin kan keh le vor thil ummi pawl hi Pathian in nature, leitlun thilri hmangin in simnak warning pakhat a si. Curuangah kan umdan kan ralrin ṭul, kan lungput kan thleng a ṭul, hmailam thil thu ah kan hmuhdan khal hi kan thleng a ṭul, kan ruahnak kan thleng a ṭul, sual sir timi cu lungput thuruahnak thleng kha si. Kan hmuhdan kan thleng lo asile Baibal in ziang a ti, na fel hlei cuang lo, annih kha an sual cuang lo, nang khal anmah vekin na hloral ve ding. Curuangah na sual sir aw, na nundan rem aw, tiah ralrinnak peknak kha kan hmuhmi si. Curuangah thil thleng kan hmuhmi, kan theihmi tarin a phunphun pawl hi thlarau fimnak in tuihsun ah kan rak ngai ding ih Pathian in kan nun rem i duh si. Pathian in ka sualnak hi banter i duh, kan nun thleng i duh si. Pathian amah lamah ka neih theinak dingah, Pathian ah ka focus theinak dingah, thlarau lam thil ka thupit theinak dingah, hi hmuahhmuah hi Pathian in, Pathian ih aw, leitlun sersiammi le thil cangmi hmang ih Pathian in biaknak a si tiin kan nun zoh awknak ah kan hman ding kha thupi ngaingai. Jesuh Khrih tirhthlah bung 1-nak sung kan zoh sile, vancungmi pawl in van a kai, dungthluntu pawl in mangbang in an zoh rero lai ah vancungmi pahnih an ra ṭum ih, "Nannih Galilee mi pawl, ziangso mangbang ih van tau cuahco in nan zoh rero? Nan mithmuh rori ih laksohmi Jesuh Khrih kha a ra ṭum sal ding a si," a ti. Dungthluntu pawl in hmailam thil thu ah hin helhkammi an nei ih, cun Jesuh Khrih a rat salnak ding hi an helhkam ih, annih dungthluntu pawl Jesuh Khrih a ra sal ding timi kha tui kannih ih, hi hmailam mi thianghlim lawr hnu le khimi san hlapi kum 7 harsatnak cem zawng ih a rung ṭum ding lam kha annih an thluak ah um lo. Annih cun anmai san lai rori ah Rom cozah uknak kha pal bet ih cuti lalram run din ding kha an ruahmi si. Hinah cang 3-nak kan run siarmi ah khan thu pahnih an sut. Na rat salnak ding le leitlun cemnetnak, lole leitlun san cemnak. Chin King James ah tla cun Luk 21-nak ah khawngsin nan zoh sile san cemnak, hminsinnak ti rori si. Curuangah san cemnak. Kan san hi kan zoh sile tu hi san neta kan um, tu hi san neta kan um. Neta bik kan si kannih. Cunah hitawk ah hin a pakhatnak ah ka rat tikah Jesuh in a phi pahnih an suhmi kha a sang cih hngal. A rat tikih thil thleng dingmi cu ziang pawl an si tile, bung 24 cang 4-nak kan zoh ding ih, cutikah Jesuh in a let ih an hnenah, "Zohman in an lo bum lonak dingah ralring uh," a ti. A pakhatnak ah bumnak, Mirang in deception, bumnak a ra ding si. Bumnak. Jesuh Khrih a rat hlan ih thil thleng dingmi cu ziang si tile pakhatnak ah bumnak. Bumnak nasa tak a ra ding. Cuih bumnak kha ziang hnga si ti kan thei lo men ding. Daan Peksalnak bung 13 nuam naite in ka run siar ding ih, khai bumnak timi kha ziang hnga si. Daan Peksalnak bung 13 sungah cang 1 ihsin ka rak siar ding. Profet si maw, mangmantu si maw, nan lakah an suak ih hmuhsaknak asilole mangbangza cu lo sim in nan hnenih a rak lo simmi cuih hmuhsaknak asilole cuih mangbangza cu a ra cang taktak ih nan theih dah lomi pathian dang pawl kan thlun ding ih cu pawl cu kan rian ding a lo ti asile, a ti. Hinah cang 2nak ah hin a fiang zetmi cu mang profet hmuhsaknak a phuang ding ih mang tla kha a let ding ih a letmi vek, a phuanmi vekin a rung cang ding a ti. Ha, tuihsun ah zumtu tamtak cutin ra sehla kan thlun vualvo ding hau khawng. LCF saya pawl cu hmailam thil thu hman an puang thei lo pi, mang hman let thei lo pi. Amah hi Pathian profet a si. Hun zo la kun siar sal ding, kan rak ngai huahui men kan thei ngah lo ding. Nan hnenih a rak lo simmi cuih hmuhsaknak asilole cuih mangbangza cu a ra cang taktak ih a ti. 100 ah 99 hman si lo, 100 ah 100 a ra cang taktak ding. Cun a vun ngan pehbetmi kha a sim vekin a cang ding, mang a let vekin a cang ding, profet a piuhmi vek a cang ding, cule nauhset ṭuai cu ziang si tile, nan theih dah lomi pathian dang pawl kan thlun ding ih cu pawl cu kan rian ding a lo ti asile, a ti. Curuangah bumnak kha ziangtin a ra hmaisa tile, vision, mang, hmailam thil thu a let ih a phuang ih cumi vek kha rung cang. Cucun, va ropi ve hi cu, hi rori hi si, rawngbawltu, ni 40 rawl ul thei maw, Pathian aw thei, mang khal let thei, tuihsan ah hi vek um lo, ti kan uar cia le bumnak a ra ciah ding. Pathian dang nan theih dah lomi kha kan be pei, kan thlun pei a lo ti ding a ti. Cang 3nak ah, cuih profet asilole cuih mangmantu ih thu nan ngai lo ding a ti. Thilmak a tuahmi, mangbangza a tuahmi cang khal sehla, Pathian dang be ding ih a lo hruai, a lo thlem asile, cuih profet kha ziangtitlukin a profet piuhmi kha thleng dik khal sehla, nan thlun lo ding, nan lung lo ding a ti. Hinah Pathian dang timi kha ziang ha si tuihsan ah? Annih san lai cu, annih cu Israel cu Pathian pakhat lawng an bia ih, Pathian dang Amor mi Pathian maw, a dangdang an keh le vor ih ramdang mi Pathian kha biak kha a lang pang zet. A si tuihsan ah Pathian dang cu ziang ha si? Poisa si. Bible sungah hin Pathian le poisa hi hiti rori a ret tlangmi si. Satan hnak ai hman in a ret sang Pathian in Bible sungah poisa hi. Lennak, sum le pai. Mi in Pathian le sumpai lennak a rian kop thei lo ding ti si. Curuangah ai kannih cu Pathian dang siapa kan biak si lo, ti hlah, poisa duhnak, len duhnak, sumpai ta rori buaipinak, cumi kha na thinlung ah a um cia asile Pathian dang bia na si. Poisa duhham tuk cu milem bia a si, tiah Jesuh Khrih khal in thukham thar ah a run sim. A si, tuihsun ah kan zoh hnik pei. Kan thupittermi ziang ha si, kan thinlung in luahkhattu ziang ha si. Malaysia cu si hrih lo men ding. Malaysia cu nikhat kan ṭuan, kan hlawh, kan ngah, inn man, rawl ih man a daih le kan diriam mai. Cutluk in poisa kan ruat tuk lo. Tu ramdang thleng zo, thuhla ka thei phah phah. Min vun sal ding khal a um. Vun sal cu ci lo ih ka hreh cuang lo nain sumpai an tlan thluh zo tu hi khawm tlan paih nawn lo, khawm tla a man an ti nawn lo. Business sipuai ta rori ah sungkua sungkua in sumpai ta rori in buaipi. Inn ziangzat man ha kan lei thei ding. Kan fale ziangmi university ha kan ret ding. Khawm awk, biakinn ih khawm awk khal le ziang sin buaipi thlang, sermon le Bible siar le thlacam kha vel men ah a cang zo. Thinlung ah caknak, hiarnak um nawn lo ih ziangmi sin hiar awk, biakinn ih ton awk ih thawmhnaw ṭha ṭha hruh, sui faute, zungbun ṭha ṭha, ṭhi, bag khalah ziang brand ha ti ta rori, mawtaw khalah nauhsung pawl ziang model ha ti ta rori, Laimi hmanah an buaipi zo si. Sermon cu ra ve maimai si, tonawknak ah cang biaknak hi. Kha kha ziang si, Pathian dang an be ṭan zo si. Jesuh in ka ratnak a nai si lo le, san cemnak ahcun ziang si, zohman in lo bum la hai seh, bumnak a ra ding a ti. Kha kha bumnak ho khaw. Bumnak si. Innsang ah zu in tivek na fial seh kan thei hngal ding si, zu cu ṭha lo kan ti thluh ding. Cunain sumpai duhnak, malte auṭi ngahnak, khawmnak ding hna ai in sumpai extra money vun ngahnak thupiternak a sual cuang si lo maw? Zu in ka si ual lo, phelek ka si ual lo. Asinain nuam nai teten Pathian kha lo hlater vivo ih sumpai duhnak kha a na deuh deuh sungah a ṭha sisi, Kawlram harsatnak tla in ka bawm thei ding, thlacamnak ai in sumpai si maw thupi? A ṭha tuk. Asinain cumi kha bumnak cikhat si. Cucun Pathian a lo hlater vivo si. Ka vun siar vivo ding. Cuih profet asilole cuih mangmantu ih thu cu nan ngai lo ding, ziangahtile Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zate le nan nunnak zate in nan duhdawt maw duhdawt lo ti thei dingah Bawipa nan Pathian in a lo fiah hai a si, a ti. Bumnak kha ziangruangah Pathian in a si le a thlenter? Eden hmuan ah ziangruangah so rulpi kha a luhter? Evi le Adam in an nunnak zaten, an thinlung zaten Bawipa Pathian kha an duh taktak maw duh taktak lo timi fiahnak dingah a thlentermi si. Cuvekin zumtu mi piangthar lakah, kawhhran lakah, rawngbawlnak lakah ziangruangah so khativek bumnak thlarau sual Pathian in kham lo ih a luhter ti si le, kawhhran hruaitu, mipi piangthar ti awtu, zumtu umkhawm pawl in kan thinlung zate in Pathian kan duh taktak maw, duh taktak lo timi kha fiahnak dingah a rak thlah hrim a si, a ti. Curuangah thlemnak hi a sual thluh lo, Pathian ih thlahmi si. Bumnak sumpai duhnak khal tunah a ra lut vivo ding. A ra vivo ding. Tuisun ih Thuthang ṭha ngaitu tam tak lak khalah business remcang taktak a ra ding. Pawisa ngahnak, sumpai hawl duhnak remcang a ra vivo ding si. Promotion na vun ngah ding. Promotion na ngah hlan ahcun zarhte colh ni na free. Promotion na vun ngah, na hna kai ciah le zarhte colh ni kha na busy ding ni bik ah cang. Pawisa maw Pathian ah na hril ding. Biakinn ah hallelujah ti ban ra phar ih ni nga ni ruk sung le duhduh ih nun kha olte. Pathian cun thinlung a zoh. Na thinlung zaten, na nunnak zaten, na duh taktak maw duh taktak lo timi kha a lo fiah duh ruangah na innsang na nunnak ah pawisa thlemnak a ra luhter. Cumi kha na hril sawn pei maw? Na hril asile bum na si zo, na piangthar lo si men thei. Piangthar tlai kan ti olsam tuk ih piangthar duh dun le kan um, kei cu ka zum lo deuh deuh tu hi. Pak fefe, ti fefe, zu khal in thei, hla khal hruai thei, tuisun hla hruai pawh ka lo ti lo maw? Nannih cu nan fel, ka lo thei hai, sia tla nan duhdawt, nan nun aa lang ko. Praise and worship le tui mitthli thla duah do. Zungah le mi to ṭauh ṭauh. Nun ah um lo. Kha vek kha thuphan si. Ka vun siar peh ding. Curuangah ziangtin a ti, Pathian hi a serious khop mai, cang 4nak ka vun siar ding. Bawipa nan Pathian ih dung nan thlun ding ih Daan Peksalnak 13 hi kan siar sal hnik kei uh, ṭha tein tuihsun ah hin a zate hman siar ka duh tuk nain serious takin kan siar kei uh. Cang 4nak Daan Peksalnak 13, Bawipa nan Pathian ih dung nan thlun ding ih amah nan ṭihzah ding, ṭihzah ti tla hi maw? Kun khuap kho si lo hau kho, nun hau kho. A thupte ih na nun kha. Nun si. A thupek pawl nan thlun ding ih a aw nan ngai ding, a va ṭha ve. Amah nan rian ding ih a va ṭha ve. A hnenah nan kop ding. Zo kan kop ding? Pathian si nan kop ding. Pathian si kan kop ding. Cun Izipt ram ihsin a lo hruaisuaktu le saltannak inn ihsin a lo thlentu, a lo tlentu Bawipa nan Pathian cu pialsan dingin le Bawipa nan Pathian in nan zawh ding ih thu a lo pekmi lamzin ihsin lo norsuak dingah anih in thu a lo sim ruangah cuih profet asilole cuih mangmantu cu thah a si ding. Cuti vekin thil ṭha lo cu nan lak ihsin nan hlonhlo ding. Pathian dung thlun lo ih pialsan dingin, a thupekmi zawm lo ih maw, tlansan dingin, Pathian rian lo ih thil dang sawn rian ding ih a lo hruaisuaktu, a lo thlemtu, a lo bumtu khai profet asilole mangman pa kha nan deng that ding. Nan lak ihsin nan hlonhlo ding ti Pathian ih a serious tuk hau kho. Kannih ngaidam nun kan rak neitu Pathian hnenah hman mi ngaidam thei vek khui lem ngaipi bangin rak ngaidam ciamco. Nang tuihsun ah mi kan deng that ding tinak si maw? Si lo. Tuihsun ah cun mi kan deng that lo ding. Le Farisai kan bang lala ding. A si ziangha nan deng that ding timi cu a thu kan lung lo ding tinak si. Pathian kan pialsan lo ding, Pathian thu kan lung sawn ding. Khavek minung kha kan hrial ding a si. Hrial kha thukham hlun ih an rak den that vek kha si. Na nun ah na hrial maw? Maw khami pawl kha thuṭha in simtu, in duhdawttu, kan saya pawl ih thlacamsak ai nang cu practical rori in sumpai ngahnak i duhsak hna ṭha i thun. Ka khawm thei lo khal le poi lo, ṭhenhra ṭhenkhat ka pe ding. Kawlram hrang ka bawm ding, kan ti bumnak si. Na thinlung ah sumpai duhnak, sumpai ngahnak, sumpai, income, vuanngui ṭha ngahnak na thupitter sawn ih Pathian kha nuam nai tete na thlah hret tho si ahcun Satan hi a fim tuk ho khaw. Direct zu lo tul lo ding, direct hlawhhlang inn ah lo hruai lo ding Satan in. Fatak teten, fatak teten si a ra ding. Cumi cu ziang si, Pathian na duhnak kha a dai vivo ding ih, Pathian na duhnak a daih cia cun amai agenda kha a run thun vivo ding si. Pathian na duhnak a sat bohboh lai cun a lo ti thei lo ding. Curuangah Pathian na duhnak a sami kha a sa ṭhu dingin thil dangin a lo mawng ding si. Ziang ruangah zumtu tam tak Satan in in bum ti le Baibal kan siar lo. Baibal kan siar paih lo, ka run rel vivo lai ding. Kan buaipimi a dang sawn. Pathian hnaṭuantu ṭuanpi thawtlan kan rel ringring. Bible study, Bible kan buaipi. Kan zoh deuh deuh ah hin kan zoh tam tuk a tinak si lo. Paro a tla ka cang ding ih kan theih lo zia, a tam zia kan hmu fiang vivo si. Lo sim ding kei Johan cabu Thuthang ṭha, Johan tla khi thla thum sung ka siar. Nuam nai ten thla thum sung ka siar, ka pai nawn ding hmang ka ti, ka thei lo deuh deuh zia, ka hmu deuh deuh si. Cumi lakah zing tho minute 5 hman siar, kan siar paih lo. Si lo maw? Meeting ah le nai 4 5 kan to thei. Satan bumnak cikhat ho khaw hi tla hi. Meeting le paih em em. Mahte Bible siar ti le um hlah. Online ah le ngai vekin comment amen ti. Thuthang ṭha hman sim hrih lo, amen ka hmu zo. A ziang sawn an amen. Ka awih lo tuk. Kawlram sermon tla kei ka ngai phah phah, kei ta cem tiang cu ka ngai lo. An run thlah ciah, bulletin hman rung lang hrih lo. Amen, hallelujah. A thuphan tutuk ih a profile ka zoh paih vivo lo, vun zoh ve sehla zo ti lang ding. A ṭulnak tla kha um lo. Vel a tam tuk zo. A program ah kan buai thluh. Hi bumnak cikhat si. Cumi hin Satan a awng min tuk si. In bum neh tuk zo. Curuangah ziang a ti hinah, bum in um hlah uh a ti. Bum in nan um lonak dingah ralring uh a ti. Kan ralring maw? Ziangtin ha kan ralrin ding? Ralrin in fial si, cang ruknak khalah ralring uh ti thotho si. Curuangah a pakhatnak ah Jesuh Khrih rat hlan ih thil thleng dingmi ziang si tile bumnak a tam deuhdeuh ding si. Sumpai an tlan vivo ding. Tu Kawlram dinhmun ah sumpai an buai hrih lo ding. Malaysia khal cu kan buai lo. Ramdang kan thleng ciah, Mirang dan takah settle down. A thi ciah. Kan vun si ciah inn ah cuten inn ting cuzat man an lei kannih teh. Annih Laitlang khuate berek pawl hman ih cutlak inn man an lei cun khui kannih Kalaymyo paw rori um kan si, an ai tam kan lei ke cu. Cuvek men ah khan buai ro thlang. Cucu ziang si, paisa sum lut a tam ding khan a ṭul thlang. Tindan kan kainak ah in zirhmi ziang si. Ziangtin ha paisa tampi nan neih thei dan ding ti. Meisa kan ui ding a hman, tidai kan ren ding a hman, paisa hman kan renran ding a hman. Cumi kha a si hrih lo ti, ziangha paisa kan neih tam thei dan ding, a lut a tam ṭul ti kha si in zirhmi. Curuangah mipa pakhat lawng hnaṭuan ngah nawn lo e. Nan tenren tuk khal le a luh mal na nana cu nan khop cuang lo ding. Cu a luhnak a pauh, vuanngui pauh a tam si le kha nan lian ding. Cucu ramdang ah cumi rori si in zirh. Tu US feh ding kha lo zirh ding khami kha budget ding. Cucu ziang si, zate hnaṭuan thluh thlang a si ding. Hnaṭuan thei ta pauh kha hnaṭuan an lo nor ding. Kum 18 kim cun mahten inn a lo din ding, nei ding si. Cucun ziang si, hna an ṭuan thluh na nana cun Pathian kha cu thlah vivo si. Poisa duh tuknak. Hnaṭuan lo ding ka ti lo maw? Poisa kha thupi sawn ih Pathian kha cu a pahnih pathumnak ah cang. Cucu kha bumnak a si. Bumnak a si. Ralring uh. Kan hna tla kha insan man a daih ih Pathian kan biak theinak a si ih kan khawm theinak a si ahcun a thupi tawk khami kan ṭuan kha kan tlasam cuang lo ding. Pathian na thupiter ahcun a dam tla na dam ding si. Pathian kan thupiter lo si le maw, poisa hi a hloh duh ahcun ol tuk a kho, bank ah zero balance olte, bum ton olte, Malaysia sung khalah naite ah kan rualpi sung rori ah bum tong an um. 30,000 lai cem mai an um hau kho. Mak ngaingai. Tulai mi bum an thiam tuk. In bum ngah lo ding ti hlah maw? Malaysia bank ih hnaṭuan rori hman 40,000, 80,000 bum tuar um tarin san kan hmu ringring ṭheu si. Mi bum pawl hi an thiam tuk. Curuangah poisa kan tlan si le kan tlan thuk vivo ding, Pathian kan thlah vivo ding. Okay, a rei tuk pang ding. Simi rei thei khop mai. Cang 5nak, ziangahtile, Matthai 24 cang 5nak, ziangahtile mi tampi ka hmin in an ra ding ih Pathian hmin hlir ihsi rat ding kha pawl kha Pathian pialsan dingin bumnak kha Satan hmin in ka ra hau kho, an ti lo ding. Zohman in Satan hmin in ka ra, Satan lo thluasuah seh an ti lo ding. Pathian hmin an sal thluh ding. An kaa cun Pathian an sal thluh ding. Curuangah ralring uh, ralrin a ṭul rori si. Kan ralring uh timi cu ziang si, Baibal bih uh, ka thu sungah lut uh, ka thu cu lam meifar a si, lamzin na fehnak ding hrangah meitleuh meifar a si ti. Meithim lakah in hmu thei ding, Pathian thu tleuh ṭul. Cu ralring uh ti. Keimah hi Khrih ka si, an ti aw ding. Cule mi tampi an bum ngah ding, a ti. Ziangruangah mi tampi an bum ngah ding? Baibal an siar lo, Pathian thu an thei lo, an khawm men, tlung men, meeting ah rei taktak an to, an duhtawk, Pathian hnaṭuan zet ah an ruat aw men, peknak ah an tel, anmah cu sunbu an hlo, thlakhat ah voikhat khal khawm lem lo, Baibal siar lem lo. Cumi kha peknak an tel tikah kha, ka tel pam. Petu cei nan zo, ka pe tam bik si, ka ti ṭha bik si, an ti aw mai. Bumnak ci khat si. Kha pawl khan bum rero ding si. Curuangah Pathian in bum a awih maw? A siang tuk. Pathian in Satan ih lo bum ding a siang lo ding a ruat hlah. A siang tuk ruangah a run thlah, a thlah deuhdeuh ding. Jesuh hmin in an ra lai ding. Bumnak hi ra vivo ding si, a tam deuhdeuh ding. Pathian hnaṭuantu hmuahhmuah tla hi zum ding si lo. Curuangah Pathian hnaṭuantu ka nautat tinak si lo. Ziangahtile thlarau na zong hi ring si uh ti kha um kha John cakuat ah. Pathian hnen ihsi a ra si maw si lo timi kha finfiah uh, hniksak uh a ti. Ziangtin so kan hniksak ding? Baibal hmangin Beria khua pawl cu Tirhthlah bung 11nak ah an hniksak si. Paul rori hman Thuthang ṭha simmi kha, Paul simmi si dik lo, um thei lo ding an ti mai lo. Paul na thusim a ṭha tuk um hrih ta, na simmi hmuahhmuah a dik maw dik lo kan check ta ding an ti an zo ih Paul ih rak hngak lawk. Ka vun bet maw kan fiangnak dingah. A simmi hin a um ko si an ti. Cule Paul sim bet aw, na simmi a dik an ti. Cuti rori aw kho. Curuangah hi Beria khua pawl kha Paul cakuat um dah lo ding. Ziangahtile annih cu Baibal ta rori an check tikah khan ziang si, an doctrine, an nundan kha rem a ṭul nawn lo. Korin pawl cu a kawk thul, ca kuat, voikhat lawng hman tawk lo, voihnih kuat, tu kannih LCF te pawl um lai si lo, voi zat in kuat ke? Voi 70 in kuat men nio kho. LCF KL pawl hnen ih cakuat voi hratnak tla si men ding. Baibal kan siar nawn lo cu, kan check lo cu. Efesa pawl khal kha, Efesa hnenah ca kuat, Galati pawl, aw, nannih Galati mi aa pawl a ti. Aa ti tuk. Ziangah Pathian thu an check nawn lo. Program ah an buai, ministry ah an buai. Efesa ta cu Thupuan sung kan zoh si le, duhdawtnak hmaisa kha na thlauthla zo si. Sir aw! Ka ra ding a ti. Nain Beria khua pawl cu cakuat um lo, Baibal ah na hmu dah lo ding. Ziangah kuat an ṭul nawn lo nih cu, Baibal khan tah fek si. Zo vek khal ra khal sehla nih cu, Paul rori hman kha ziang si. Baibal thawn an rak check si. Kannih cu kan uar deuhmi thusimmi si cun Baibal ah ti hna ai, cumi sim timi kha cu Baibal hna ai kan ret sang sawn cu. Baibal ai minung kha tahfung ah kan hmang. Kha kha bum kan olnak cia si. Curuangah bum lua lomi kan si lonak dingah Jesuh in ralring uh tinak si. Pakhatnak ah cu bumnak nasa tak a ra ding, Jesuh hmin an ra ding. Mangbangza tla an tuah ding, thilmak tla an tuah ding, an thil tuahmi tla an rel ciamco ding. Bible sungah hin Jesuh in tuah lo dingmi in fialmi, kan tulai zumtu tampi kan tuah bikmi a cang, zohman tihsanmi um lo. Bible a bumnak thawi pehpar aw in thla nan cam le ziang si. Tawtawrawt phaw uh ti maw? Ti lo, nan sangka khar uh, a thup tein thla cam uh ti. Tui kan thlacam ding kan than ciamco tla cu thuran va sisehla, kan lungput kha mi in theih ding. Nikhat ah nazi 3 ruah ka ul thei, thla ka cam thei. Kha kha tla kha Bible ah cu in fial lo pi. Thup tein thla cam uh ti si. Peknak khal le a thup tein pe uh. Vorhlam kehlam in thei hlah seh ti. Kannih cu tawtawrawt kan phaw, kan hmin ngan lo hmanah kan thinheng. Kha pawl kha ziang si, piangthar taktak lo an si mai. Bum lua lomi pawl kan si. Curuangah hinah ka run siar peh ding. Curuangah bumnak kha tam deuhdeuh ding, kawhhran sung khalah um ding, biakinn sung khalah um ding, a leng lawngah si lo ding. Jesuh Khrih hmin ih cangvaihnak in a ra vivo ding si. Curuangah ralring uh, bum nan si lonak dingah ti kha pakhatnak si. Pahnihnak le ahcun ziang si, cang 6nak ah, cun do awknak pawl le do awknak thuthang tla nan thei ding. Do awknak pawl le do awknak thuthang tla nan thei ding. Nan thin a phan lonak dingah ralring uh a ti. A pahnihnak ah cun nan thin phang hlah uh ti si. Pakhatnak ah cu bum in um hlah uh. Ziangahtile bumnak a nasa deuhdeuh ding, mangbangza an tuah ding, mina tla an damter ding, si lo maw? A nasa tak an pumpek awknak tla an run rel ding, Bible an theihzia tla an run porh aw ding maw? Mifarah an bomzia le kawhhran hrangih an ṭhahnem ngaizia tla an run rel ciamco ding. Vision an relmi pawl tla rung thleng dik ding. Hi pa rori cu, hi nu rori cu, an ti ding. Bum ngah hngal si ding. Cu ralring uh, bum nan si lonak dingah. Ziangahtile Jesuh in bum in siang tuk si. Pahnihnak ahcun raldonak pawl le raldo thawm nan thei ding. Nan thin a phan lonak dingah ralring uh ti. Raldo thawm thei, thinphang keke, ṭih dede tla kha a duh lo. Tu kan buaipimi ziang ha si, kan ṭih si lo sawm. Pahnihnak ah ṭih hlah uh a ti. Kan ṭih tuknak ah Pathian kan thlauthla ih ziang si, kanmah lam in kan vai nasa tuk ṭheu. Ral um lo ding tla hi ngaingai tein thlacam ding si lo. Jesuh Khrih thawn a kal aw si. A um thotho ding. Hinah um lo khal le dang ah um ding. Asinain zumtu ziang si, thlaphang ding kan si lo. Thla kan phang lo ding. Kan tuar ding. A siang maw? Siang tuk. Thlaphan in siang lo. Raldonak a ra vivo ding. Raldo thawm nan thei ding. Raldonak a um ding. Ka vun siar peh ding. Cun do awknak pawl le do awknak thuthang tla nan thei ding. Nan thin a phan lonak dingah ralring uh ti cu Pathian thu ah kir sal uh. Bible ah ziang ha a rak sim, raldonak thu ziang vek ha si. Kir sal uh, Bible ah ka lo sim cia. Johan 16:33nak ah leitlun ah harsatnak nan tong ding a ti rengreng si. Asinain nan thinphang hlah uh. Nan thin a phan lonak dingah hi thu hi ka lo sim a si. Kei in leitlun ka neh zo a ti. A neh ciami kan si. Cu lo maw? A neh ciami ram ah kan um, harsatnak cu a ra deuhdeuh ding. Ka vun siar peh ding, himi hmanah amah in a run sim fiang. Ziangahtile hi thil zate in a ra thleng dingmi hrimhrim an si a ti. Matthai 24 cang 6nak ah, ka run siar sal ding, do awknak pawl le do awknak thuthang tla nan thei ding, nan thin a phan lonak dingah ralring uh, ziangahtile hi thil zate in a ra thleng dingmi hrimhrim an si. Ha, a ra thleng dingmi hrimhrim a ti. Asinain a netnak cu a si hrih lo. San cem ding in si maw an ti. Jesuh in hi pawl ra thleng ding, raldo thawm nan thei ding. Maw, an do aw ding, nan thla phan lonak dingah, nan thin a phan lonak dingah ralring uh. Hi pawl hi a ra thleng tengteng dingmi a si a ti. Thleng lo ding ih cam cu Jesuh kalh a si zo. Asinain a netnak a si hrih lo ti. Cang 3nak ah, na rat salnak ding le leitlun cemnetnak hmuhsaknak cu ziang so a si in si maw an ti. Himi kha hmuhsaknak si. Asinain leitlun san cemnak a si hrih lo, a ti. Khawmnak sisehla thawknak thlacam vek hrawng si kha pawl kha. San cem a netnak, san net ah kan um ih a netnak cu si hrih lo. A netnak thlen hlanah ziang si, bumnak a nasa deuhdeuh ding. Kawhhran sungah bumnak a nasa deuhdeuh ding. Pathian hnaṭuantu le member bum awknak, member le member bum awknak, Pathian poisa ih tlansannak a ra vivo ding. Cuih sin ziang si, pahnihnak ah thinphang hlah uh, raldo thawm nan thei ding, raldonak um ding. Cun a vun ngan vivo kan siar hrih ding, pahnihnak thuhla kha. Cang 7nak ah, ziangahtile hnam khat le hnam khat an do aw ding. Himi hi civil war si, ramsung buainak si. Hnam khat le hnam khat an do aw ding, ram khat le ram khat an do aw ding. Himi hi international war si. Civil war lawng si lo, ramsung lawng si lo, ramleng, ram khat le ram khat an do aw ding. Cun hmun dangdang ah paam a tlung ding, paam a tlung ding. Natsia a thleng ding ih ling tla a hnin ding. Curuangah paam um lo ding tla ih thlacam hi Baibal kalh si. A um thotho ding. Paam rilrawnnak Baibal sung khalah Siangpahrang uk hnihnak lam kan zoh sile Israel ram rori ah paam a thleng ih anmah faate rori an ei kha. Tuihsun ah na faate kan ei ding, thaisun ah keimah faate kan ei ding, ti nupi nu pahnih an meeting a va ropi rupro ve. Cian nasa kho. Siseh, an ti. Pakhat ui fa kha tuihsun ah an ei, an ei ṭheh. Thaisun ah a rualnu ih fa it ding a si. Thaisun rung thleng ih a rualnu in fa rak thup hlo daih. Khuasun a fa a um lo pi, an buai thlang. Siangpahrang hnen an va thleng. Israel siangpahrang. Siangpahrang in cuih thu a theih tikah a kor a bawt thlek, a ninghang a ṭap. Curuangah mah faate, sungsuak faate rori sa ih dinhmun tiang a ra thleng. Khai san ah tu khalah a thleng lai thei si. Paam a um ding, rilrawnnak um ding. Ke le vorah tu kan ah Malaysia hi zingzan arsa ih kan ning kan ti men na, rawl ei ding nei lo an tampi. Tu Malaysia sung rori hmanah hmaih pung rori pur ih rawl thur ei an um ho ko. India khalah an um. Baibal tlawng kan kainak ah kan zoh lo, kan ngaithla lo men ruangah ho ko. Baibal kan zoh lo ih kan lak serious lo ruangah si. Baibal tlawng kan kainak rori ah rawl hlei nunau pawl ei thei lo, nunau pawl tampi len la, nunau hi maw? Rawl einak Baibal tlawng ah tampi len la an duham, an ih le malte an ih lala. Zo mi len pe siang la, hmaihpung ah an hlon ih hmaihpung hi a khat ol tuk. Nunau pawl ruangah kawk kan tong tam ngaingai. Zoso rawl hlon ti kha si. Mipa pawl le kan khop lo cu maw? Cuih an rawl pung a thur, a thu, a ṭoihpi hi cumi la ding rori in kala tarawngsa pawl hi an dan si aw kho. A thu, a thur, a kiang hmanah kan feh paih lo. Kan ril a rawng tuk nain kannih cu thaizing ah, tuizan ah kan ei lai ding timi kha ruahsannak um. Annih cu khami in lah lo le ei ding um lo. An ei, an pur, an ei, an lungawi dan cu plastic ah an fun bet lai si. Rawl a har vivo, rawl ei ding um lo ding, paam tla um lai ding, natsia tla thleng ding a ti. Natsia hi tu COVID-19 tla hi pulh hri cikhat si. Hi lo dang khal ra vivo lai ding. Ṭih ding kan si maw? Si lo. Ziang ding kan um ding, kan ralring ding. Ralring uh in ti si. Ziangtin ha kan ralrin dan ding? Pathian thu ah. Pathian thu ah kan lut deuhdeuh ding. Pathian kan pawk deuhdeuh ding. Thla kan cam deuhdeuh ding. Ka thinlung zaten Pathian hi ka duhdawt taktak maw? Ka nunnak zaten ka duhdawt taktak maw? Tu ka nunnak ziang ha ka thupiter bikmi, ka duh bikmi ziang ha si? Tu ka man veten ka tuah cakmi ziang ha si? Phone zoh, game lek maw ziang ha si? Asilole internet ih zuk ṭha lo zoh ha si? Asilole rualpi thawn bawhlung sit zoh maw? Yuksin movie zoh ha ka cak bikmi? Cumi na cak bik, ka cak bikmi si ahcun kan ralring hrih lo tinak si. Kan ralring hrih lo. Kan duh bik, kan cak bikmi kha Pathian a si ṭul. A thu a si ṭul. Bible siar hi phurrit, siar lo le nuam lo. Minute 5 tak siar ding, minute 5 siar ih ti ṭha em em ih ruat aw ih, nai 5 sung kha thil dang nuam tak ih tuah thei. Bible siar caan thlen le phurrit tuk kan si ahcun kan ralring hrih lo, kan nun kha a ralring hrih lo. Cang 8nak, na paam a ra thleng ding, natsia a thleng ding, ling tla a hnin ding. Linghnin tla hi a nasa deuhdeuh ding, kannih kan tuar hrih lo men. Tu Middle East lam ti vek pawl ah linghnin, inn ṭhat, ṭhat hra, inn building pi tla a cim ih minung a thawng sawm tel, thawng sawm tel an thi a kho zan khat ah. Kannih tarinsa kan zoh ih, kan news kan zoh ih, Zoh nuam ah kan ruat men cu maw? Kan umnak inn pawl tla ih kei inn ṭhat sang tu ka ngam lo kha Malaysia tla ka hrial vivo. Duh lo tu ṭhat thum, ṭhat thum kal cim thei thotho cu. Inn cim linghnin a nasa deuh deuh ding. Himi pawl hi a ra thleng deuh deuh ding. Nan ṭih ding cu si cuang lo. Pathian thu ah kan lut ding, kan ralring ding. Nan thla a phan lonak ding a ti. In sim cia thluh si. Do awknak a um ding, ram khat le ram khat an do aw ding, miphun pakhat le pakhat an do aw ding, paam a thleng ding, natsia a thleng ding, ling tla a hnin ding. Hi pawl hmuahhmuah hi cang 8nak ah harsatnak ih hramthoknak fang a si a ti. Cumi pawl kha ra thleng ding si. A hram a thok zik cauh si. Bawlung sit ding vek sehla a caan a kim, a ṭem kim ih phrit a phaw ciah kha si. Cumi hnu ra dingmi hi ziang hnga si. Hinah a hramthoknak timi hi Mirang ahcun birth pain a ti. Kan Lai ṭawng cun nu nau a hrin zik tikah, nau a hrin hlanah nau na tuar a vei hmaisa ta. Cumi kha a um hmaisa. Naute kha pup tin a ring mai lo. Pup tin ring mai sehla cu ṭha viau ding nain mi hmuahhmuah nau pai an duh thluh ding. Tam tak nau pai an hreh khi ziang si. Nau rak nei dah tam sawn ih an hrehmi cu khami nau nat tuar kha si. An tuar lai ahcun, ai, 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 kei cu ka thei dah lo, nan rel ka thei ṭheu. Leh hnu ahcun ka nei nawn lo lawlaw ding, fa ka duh lo, a har tuk aw, fual fo an ti. An pasal tla an hua an ti. Nang pa kha keuhkeuh a tlan aw ti tla an ti, an ti. An pa hman dikdak ngam lo ti si. Nain Sia Sui kha cun kha kha cu an neu hlanah an hua cia deuh rengreng a ti ni cun zum ve lo lala. Sia Sui Lian Thang kha maw? US feh zo kha. Kha kha cu duh a vak lo in nei aw pawl an si ding a ti. Si ve thei men ding. Kha kha khuan yi remcang an lai. Khan nau nat vei hrawngah khan an pasal an hua ciamco, an rauh ciamco ti. Cang ta cu cang thei. Ni khi thil lila paih zet i maw? Cunah nau a suah hlanah nu in nasa takin birth pain, nau nat veinak tuarnak kha a tuar hmaisa ta. Cun nau a vun neih ngah cun naute a pum ah an ret ih a nat hmuahhmuah a hlo thluh. Fate a rung ṭap, fate hmel a hmuh tikah mitute ih a na hmuahhmuah kha a reh thluh. Cuvekin hinah zumtu hi Jesuh Khrih ratnak kan hngakhlap ding tinak si. A si ahcun Jesuh Khrih a rat hlanah harnak kan tuar hmaisa ding. Kan rak theihmi hi nuam tuk ho khawng annih cu. Zumtu cu zianghman harnak kan tuar lo ding an ti. Pathian in kan tuar siang lo an ti. A siang tuk. Jesuh a rat hlanah hi pawl a thleng hmaisa ding. Hrekkhat in thinlung zate ih Pathian a duh taktak lotu pawl lawngin harnak an tuar ding an ti. Mirang in half-hearted Christian. A dik ke maw? Dik hlah. Tu leitlun ah hin AD Jesuh Khrih van a kai hnu ih san ihsin 19th century, himi zate hmuahhmuah ih Khristian hrem tuarnak hnakin 20th century ah hin a tam sawn hremnak ti si. Kan lihla lo ruangah men si. India tlawngkai lai khalah cutawkah pastor an va that. Hremnak hi a tam ho kho. Turkey ah tlan minung pathum, Khristian ṭha tak pathum an that. Pakhat tla cu German mi si. German ah mah kupaing in mawtaw thawn bank account ah paisa tampi nuam zet ih nufa thawi um thei si nain German ram suahsan in a nupi fate thawn Turkey ah an feh. Cutawk hmun ah Bible an publish, Muslim ram a si. Jesuh Khrih in leitlun rak tlanlen lai a thinlung ih thlarau hlo a veinak, mi hlo a veinak, um men thei lo ih turi turi a alh suak, a alh vovo vekin German pacang ṭha pakhat kha Khrih lungput nei in Turkey ah Muslim ram ah a ra feh, nupi fanau tiang a hruai. Cutawk hmun ah Bible a publish tikah Muslim pawl in an thah. Asile khami kha a thinlung zaten Pathian a rian lo si kei cu. Si maw? Si hlah. Curuangah Tisa mi lawng a hrem ding ti tla dik lo. Tisa mi sawn sawn an luat sawn ho kho. Thlarau mi, mi Pathian duhduh si thi rero. A thih hnuah a nupi kha an interview, journalist pakhat, Muslim mi thotho, Muslim journalist pakhat in interview. Ka pasal thattu hmuahhmuah kha ka ngaidam a si. Ni ni khat khat ah Pathian nung an theih leh dingah an hrangah thla ka cam a si, a ti. Cumi in a liamcia hmuahhmuah ih missionary le rawngbawltu pawl ih Turkey ram ih an rawngbawlnak thuthang ṭha an phuanmi hna ai a nupi ih khai tlar khat, tluan khat te ih ka pasal thattu pawl ka ngaidam, ni ni khat khat ah annih khal Jesuh Khrih an run theih ding ih an pianthar ding hi ka duh a si, a timi hin khai Turkey ram kha ram a la kau sawn man ti si. Muslim journalist pakhat in a rak ngan ih, a rak interview ih, Muslim ram ah a darh thluh hngal. An thinlung zate in Pathian a duhdawt, duhdawt. Harsatnak an tuar maw? Tuar. Curuangah Pathian harsatnak kan tuar hi a siang tuk si. A tuar tuar hi kannih cun a tisa mi ruangah, sual thup a nei ruangah si ding, a nun a dik lo si ding. Cutawk kha, cutawk ṭum khalah kan member nu pakhat in cutin a rel ko si, na member nu kha ziang mi so si? Mi zo vek so si? Na member nu kha amah kha a dik lo sawn si thei. Bible sungah harsatnak tuar, Nero san lai khalah zumtu nasa tak an rak tuar si. Cule cang 9nak ka run siar ding. Cun cuih caan ahcun hrem dingah an lo kai ding ih an lo that ding. Cun ka hmin ruangah hnam tinkim in an lo hua ding a ti. Hrem dingah timi kha a ṭawnghram lamah ziang si. Hrem ti menmen kha si lo, Mirang in torture. CID pawl ih a hmuh pakhatkhat mi that case maw, an chui suak duh ruangih nasa tak ih a pin thei bik, a na thei bik hremnak an pek vek kha si. Kezaphak thawi tiawk tla cu nep tuk maw, Malaysia thawng tla an rel ih kezaphak thawi men hmanah, zutama rim rori khawm lanta um a kho Malaysia ka thei. An kai palik pawl in kosong case in, a kezaphak an thawi. Voi ziang an lo thawi a ti, voi tam hman an thawi lo. A rim lawlaw. Tu hi kawhhran upa fel tuk ah cang. Kan veng nai si, hmin kan sa le cun an thei mai ding. Nain cumi men si lo hin ahcun nasa tak an lo hrem ding, a that tiang an lo that ding a ti. Nero san lai ah zumtu tam tak thi an tuar si. Curuangah zumtu in harsatnak tuar lo ding, zumtu cu kan nuam ding, kan him ding, kan luat ding a si lo. Caan a nai deuhdeuh ding ih, Khrih ratnak a nai deuhdeuh ding ih, hremnak a na deuhdeuh ding. Tuah leitlun ah tuizing ah tlan, statistic Christian persecution ka zoh ih, a tam lawlaw. Pakistan zumtu an rak thah dan pawl, Egypt zumtu pawl kan theih ringring kha, biakinn bom an puahsak pawl, Pakistan, India, ka vun hngilh ka rak ngan lo ih tampi. Turkey ram ah missionary tam tak thah an tuar si. Tuisan khalah kan hna kan thong si le Malaysia rori khalah kan hmuh kha. Pastor Raymond Cook kan mang lai maw? Kan hngilh men cu kha. An kidnap kha. Tutiang a hlo lanta a si. A tla zu in ruangah si maw si hlah. Mi nupi sualpi ruangah si maw si hlah. Ministry a neih ruangah si. Warning tam tak an rak pe. Tu hi a hmuh an laih rero, a hlo lanta men. Anih kha news ah a lang man pang si. News ih lang ban lo, zumtu mi ṭha tam tak. Arte thi ih thi men tampi an um ho ko kan thei lo. Zumtu khal in kan buaipi lo. Ngaingai ten. Mi zumtu hrem, Christian hrem kha, ngai nuam lo, kan ngai paih lo ih, kan ngaihsak lo ih, kanmah khal kan duh lo ih, bawhlung sit tla kan buaipi sawn. Champion League ti vek maw? Korea Series zatka ti vek maw? Hnaṭuan tla kan buaipi sawn. Thil dangdang kan buaipi. Satan in kan mit in huhsak. Kannih cu tuar ve lo ding vek tan kan ruat. Zumtu ṭha tam tak an tuar hremnak an tong si. Cun cuih caan ah cun mi tampi an tlu ding. Aw, pakhat le pakhat an phatsan aw ding ih pakhat le pakhat an hua aw ding. Cun profet deu tampi an ra suak ding ih mi tampi an bum ding. Cang 12nak, Matthai 24. Cun sualnak a karh ding ruangah mi tampi duhdawtnak cu a dai ding. Sualnak a karh deuh deuh ding a ti. Cun mi tampi duhdawtnak kha a dai ding a ti. Hitawkah a hlanah thungai thlak ih ka study hlanah ka rak ngaidan men ah mi tampi duhdawtnak a dai ding timi cu kawhhran sungah zumtu pakhat le pakhat kan duhdawt awknak hi a mal vivo dingah ka rak ruat. Cumi khal cu sinan hi a Bible a context ngaingai cumi si lo. Mi tampi duhdawtnak a dai ding timi cu mi tampi in Pathian an duhnak kha an thlah vivo ding. Kan fiangnak dingah Bible an sim an sa lo vivo ding. Khawm an hiar lo vivo ding. Pathian thuzir an hiar lo vivo ding. An duh lo cu si lo. An fate cu khawm aw, Sunday school kai aw, Bible siar aw, thlacam aw ti ding. Anmah khan an sunglam nunah Pathian duhnak kha a um lo vivo ding. An hiar lo vivo ding a ti. A si ko lo sawm. Rawl ul thlacam ti cun suak lem lo. Picnic ding ti cun kan tam thei dan zia aw, LCF full time ka luh hlan khalah, mawtaw hman daih lo si. Bawhlung si ding ti le cu, ai, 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 ai. Lehlam ah cu ṭha zet kan sar aw thluh ih maw? Hi Laimi, Kawlmi kan rak neih ringringmi tla kha Laimi rak si. Indu kan neihmi pawl tla kha kan veng hnen rak si. A ṭha zet. Ka rel duhsan cu kan nautatnak si lo. Khai program kha ṭha lo ka ti lo, lo, lo. Ngaisual pang ke. Kan halnak um nawn lo ka rel duhmi si. Bawhlung sit zoh ding ti cun, champion ding ti cun, zinglam 3 khalah an tho mai ho khaw. Mit feh fialfial in, mit berh tlai fialfial in, mawtaw an to hnaṭuan kan feh thei thotho. Khawm cu 10 luan deuh le. Ti ro, Zoom ah tla ka lo hmu ṭheu lai lai. Biakinn khawm khalah khawm cun malte rei deuh cun nazi kan zoh. A laih tlai thei deuh ding si lawm. Hell ram ah a laih na thei le na thleng lai ding. Na thei nasa lai ding. Pathian hiarnak a reh vivo ding. Sual a karh ding timi ziangmi sual si hinah tulai technology sang vivo. Bible an ngan lai ah tulai vekin technology rak sang hrih lo ruangah sual a karh ding an ti top mai. Satan hi a fim tuk ih a le tuk ih zumtu nunnak ah hin Pathian kan duhnak dai vivo dingin, Pathian thlah vivo dingin, daithlang vivo dingin a thil dangin a sa run ṭhu. Satan ih bumnak tactic pakhat cu ziang si. Tulai san ah cun Christian movie. Mi Bible siar cun nai minute 1, 5 siar cun hahham mai, thinlung tlan mai, phone ih messenger pling tiah bawk kha zoh cak thlang, zoh hah ca in kuat ding. Facebook notification rung lut, Bible siar kha siar thei nawn lo, minute 5 kha rei tuk. Asinain bung khat tuk siar thluh ding. Ting, siar, ting, zoh rero. Bible bung khat siar thluh ding kha cak zet si. A ṭheh ding kha cak tuk. Siar lo in le a um aw nuam lo. Christian ka si, Bible siar lo cu tuisun ni khualak tla kaih ka tong riang ri pang ding ti vekin a thluak, a ruahnak kha, conscience kha a clear lo. Ruah, thlacam ding, Bible siar ding, minute 5, thlacam kha har tuk, ṭheh mai. Bible siar ding har tuk, ni khat bung khat sia pawl le sim deuh lo si, bung khat siar har zet, Sam sung ih bung sau deuh tla cu, voi thum lai siar duh mai. Siar ṭheh ve tein caan dangah, cumi ah cun le Christian movie, movie Satan ih a le tuk ih movie, Christian movie, si lo le drama ti vek, khami na khaw a run sa ṭhu. Kha kha sual ho khaw. A movie kha sual ka ti lo, a sual ka timi ciah cu Bible sa ṭhu ding ih Satan ih hmanrua si. Sualpi in zu in lo thlem lo ding. Tuisun ah tawr a to in zu lo pe sa zohman an duh lo ding. Asinain Christian CD, Christian movie ti vek cu Christian ti va tel tikah khan kha ngai nuam cu. Jesuh zaka na zoh. Christian movie si ka nu. Aw, Christian maw? Nu khal in thlah mai. Christian movie zoh ah cun nazi pahnih pathum zoh kha har lo tuk. Bible siar le cu ziang si, minute 5 khal kha har tuk. Ai ung saih thei nawn lo. Cumi ciah si relmi, mi tampi duhdawtnak cu a dai ding timi kha. Pathian duhnak halnak kha a dai vivo ding si. Cucu Satan in a fim tuk ih Bible siar in mah nazi pahnih pathum caan hmang, caan hmang har kan ti lai ah cumi sa ṭhutu dingah program dang a run tuah. Cu si sualnak a karh ding a timi kha Baibal ngan lai vek a rak um hrih lo ruangah an thei lo ih, hitin a huapkim in sualnak a karh an ti men. Sualnak hi Pathian sa ṭhutu, Baibal siar sa ṭhutu, thlacam sa ṭhutu pohpoh hi sualnak tiin kan hmu kei uh. Sualnak ho kha CD, Christian songs, hla tla ṭha tuk. Hla kha ka va soisel lo, hla phuah tla har. Kei tusun ni tiang hla phuah ka tum ih pakhat hman ka phuah thei lo. Ṭha tuk, hla ka duh tuk. Asinain zumtu tam tak concert ti le cu hmaisa bik ah feh, hmaisa bik ah to, nazi 4, 5 to thei. Pathian thu zir ding ti le sing lala. A nomnak zawngin Khristian hmin ih cangvaihnak kha kan thupi tir ih khami ah cu kan nuam tuk, zanvar khal le paisa khal kan siang, kan caan khal kan pe siang. Innsang thlacam ti le cu paih nawn lo, tuah lo le rem lo, tuah lo le ih a nuam lo cu si lo sawm. Rem thiam lo. Hla tam kha yang hon sak cak nang, hla sak ka thiam lo ih. To men a rem thiam lo ti vekin kha. Innsang thlacam Baibal siarnak nei ta lo, ih le rem thiam lo. Tuahnak vun tuah ding le hiar lo. Khami cia si ka rel duhmi. Asinain Christian concert, trip, gospel trip, picnic, trip to Israel. Sia cun ai, hmaithla hmin pek ding sila, tuisun ah siapa, tuisun ah ka pe mai ding, tuisun ah hmin pek ah tlo rawt. Pathian lam kha a dai vivo, ka rel duhnak si. A hla kha ka do lo maw, hla kha ngaisual le cu na hlasak thiam pawl le hlaphuah thiam in hua ding. Hla kei ka uar tuk, ka ngai ringring in khalah. Cun ka ruat ṭheu hla. Hla ngai ah hin maw ka lo sim ding. Nazi khuai pakhat hi a rei lo tuk hla ngai hi. Ka duhmi ka thleng rero YouTube ah. A cem zawng ah a dang khi rung lang lala ih maw. Ka duhduh ka hril vivo men ih. Nazi pakhat to cu ol. Ka ruat ṭheu. Baibal ka siar nai pakhat hi rei nguai ngau in ka thei maw? Nazi khuai Baibal siar hi rei nguai ngau in ka thei maw? Nazi khuai Baibal siar thlacam rei nguai ngau ih ka thei a si ahcun hla hmuah nai pahnih pathum setei ka ngai thei si le kha khal kha Baibal sa ṭhu ding ih Satan in a lo bumnak si. Kan fiang kei uh. Sual a karh ding. Christian CD, Christian movie, Christian activity a ra vivo ding. Sual tumpi in a ra lo ding, sual hi. Kan theihthiam lo dingin a ra ding. Cucu kha caan neta kan thleng ih Satan in nasa takin hna a ṭuan deuhdeuh si. Cule tuihsun ah a neta biknak ah, thukhaikhawmnak ah, Pathian in lo thluasuahmi sum le pai lo pek si le lungawi tein kan hmang ding. Asinain in hruai pengtu si hlah seh. Pathian thlahnak ah hmanrua si hlah seh. Satan in thil dang lo bum leh ding. Poisa si maw, sex si maw, nunnomnak kha lo theih lo ih thupi ah na nunnak ah lo neihter ding. Kha kha bumnak si. Kan nunnak ih a thupi bikmi cu Pathian duhnak kan tuah ngah ding si. Pathian duhdan ih kan nun ding tluk ih thupi dang a um lo. Satan cun cu ai thupi sawn ah, ai ka cumi ka khami, kan poisa, kan bank, kan inn man, kan bill, cumi kha amah Pathian ai thupi sawn ih neih dingin na nunnak ah hna ṭuan ding, ka nunnak ah hna ṭuan ding. Cumi kha kan rak zum ngah pang a si le cu kan tla zo si. Cun kan nunnak ih thupi bik cu Pathian a si. Kan nun ah harsatnak a ra thleng deuhdeuh ding, harsatnak thleng lo ding tlan thla kan cam ding hi si lo, a dik lomi si, a ra thleng vivo ding, paam a ra thleng ding, do awknak a ra thleng ding, nat phunphun ra thleng ding, thihnak a ra thleng ding. Mah lawngte cumi lakah bawm awk dan cu kan ngaihtuah ding si, kan bawm aw ding si. Thla kan camsak aw ding, kan kutza kan san awk thei cun kan san aw ding. Cun a um lo ding ti kha cu a cang thei lo, a um deuhdeuh ding, a ra lai ding si. Khristian hremnak tla ra vivo lai ding, Laimi kan tong hrih lo men tu tiangah kan keh le vorah kanmah hnak ai thlarau mi taktak Pathian mi tampi an tong zo, an thi. Pathian in ziang ruangah khami pawl a kham lo. Nero san lai a tlan, sintit zarh khat lai rawl lo nan ret ih, bawhlung sit kan zoh ih, bualrawn ih a kap ih khat vialvial ih tu lai Champion League an zoh vekin bualrawnpi sungah Khristian pawl kha an khanah a tomtom in an ret ih, sintit rilrawng, pawpi rilrawng kha kawsung ihsin an run suah rilrawng takin an zon, an lu an keu bul, an ban an keu bul, cumi an hmuh tikah nuam an ti tuk, an au hluarhlo. Nang Khristian pawl an ṭih maw ṭih lo, hla an sak men. Sintit hmaiah, pawpi hmaiah hla an sak. Pathian in an thih a siang maw siang? Asile khami pawl an tisa mi ruang maw si an tuar si hlah. An thlarau mi tuk nain Pathian in a tuarter thotho. Curuangah minung pakhat kan nunnak cio hi Pathian in tumtahmi a nei thluh. In remruahsakmi a bang aw cio lo. Kan tuarmi khal a bang aw cio lo ding. Cu harsatnak a ra thleng vivo ding. Jesuh Khrih a ra nai deuhdeuh. Harsatnak a pin deuhdeuh si le Jesuh Khrih kha a nai deuhdeuh si. Curuangah Jesuh Khrih nau nei in nau fate a suah dingah natnak a tuar vekin, cuih natnak a tuarmi hmuahhmuah cu nau hmel a hmuh ih a dam thluh sal ding. Tuih harsatnak kan tuarmi hmuahhmuah hi kan tuar a nat paoh le Jesuh Khrih natnak a nai si. Jesuh Khrih kan tonnak ding a nai deuhdeuh. Jesuh Khrih kan ton tikah cu khai kan tuarmi hmuahhmuah kha kan thei nawn lo ding. A na nawn lo ding si. A man nu in nau hmel hmuh tikah a nuam tuk. Na kumte nau nei sal kem nei sal ding. A na ti si lo sawn mi tu kha a na nain nu in a na tuar kha a duh ruangah si lo, nau thar, hmel thar hmuh ding a duh tikah a nat lai cu ka nei nawn lo ding a ti rero nain nau vun neih cia cun na kum khal ka nei ding, nei sal ding, Pathian in pek sung cu ka nei ding ti si. Cuvekin Khrih kan ton tikah cun kan tuarnak hmuahhmuah kha rel tham a si lo ding si. Harsatnak a ra thleng ding, kan ralring bum kan si lonak dingah thuthawm thangsia kan thei ding, leitlun ah Khristian hremnak a thleng ding, do awknak a um ding, paam a um ding, natsia a um ding, linghnin a um ding. Cu pawl hmuahhmuah kha ṭih hlah uh, thlaphang hlah uh, ralring sawn uh, a ti. Curuangah Jesuh Khrih kan duhnak ah kan tuai thar aw deuhdeuh ding ih, kan nunnak kan hlan deuhdeuh ding ih, kan pum kan pe ding ih, thi dingin kan ready ding. Leitlun harsatnak a ra deuhdeuh ding si. Cun thlaphang hlah uh. Jesuh Khrih kan tonnak a nai deuhdeuh ding, tuarnak a nasa sinsin ding si. Ziangvek caan khalah Pathian hrangah fek zet ih a ding ih, Khrih a rat ding hngakhlap ih, ralring ih a rak timlam awtu kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Lungawi.